Vamos a hacer otra mini pistola de Lego. Esta la vi en uno de los reels de Instagram. La verdad es que su diseño es bastante sencillo, así que espero que me salga bien. Lo que más me gusta de este diseño es que no necesitan ningún tipo de liga para hacerlo funcionar. Solamente con la presión de esta barrita de Lego sale disparado esta pequeña pieza. ¿Funcionará? Vamos a averiguarlo. Y si funciona, amigos, vamos a ver qué tanta potencia tiene. Arriba las manos. No, espera, tiene un arma. Funciona bastante bien. No sé por qué no lo han mandado a Lego Ideas.